Masa nak hijrah tu risau. Ada orang bertanya pada kita, nanti nak survive macam mana ni kalau tak berlakon? Allah SWT kasih kita ketenangan. Kita faham, sampai ini hari masih lagi saya makan nasi. Ada yang mereka bersujud Jumaat pagi ini, nanti Jumaat minggu depan baru mereka bangun. Itu saat mereka dulu, cara ibadah mereka tak terlawan kita. Allah tidak memuliakan kita dengan zikir kita. Kalau dibandingkan dengan zikir umat Bani Israel yang terdahulu, mereka berzikir di tepi laut, air yang masin itu bisa menjadi manis. Itu orang Bani Israel dulu kalau berzikir. Kalau mereka berzikir di rumah mereka tengah-tengah malam, mumpung rumah mereka mampu mengeluarkan cahaya sampai ke Sidratul Muntaha. Kalau mereka berzikir di dalam gua itu mampu mengeluarkan cahaya musuh. Itu hebatnya orang dulu. Tapi karena kita ini buat kerja dakwah, mereka tidak buat kerja dakwah, mereka hanya beramal saja. Tapi kita dengan amal kita buat kerja dakwah. Dakwah ini hanya bicara tentang kebesaran Allah saja. Bicara saja setiap hari. Niatkan dalam hati kita setiap hari kita keluar dari rumah, memang niat kita apa saja profesi kita, kita wajib berdakwah. Dakwah ini bukannya profesi, tapi apa saja profesi kita, dakwah wajib jalan. Dokter dakwahnya bukan bicara kepada manusia, ini ubat, ibu makan nanti ibu sehat. Jangan bicaranya, sangkut pautkan bicaranya dengan kebesaran Allah. Ibu, ini sakitnya begini, makan ubat ini ya, insyaAllah. Ubat ini asbab saja, yang kasih sehat kena yakin ya? Yang kasih sehatnya Allah, yang kasih hidupnya Allah, yang kasih matinya Allah. Kenapa? Minggu lepas ada seorang bapak itu datangnya, sakitnya begini juga, saya kasih ubat yang sama, tapi dia makan dia mati. Jadi sekarang bicarakan, dokter ini mau ada bicaranya, bicara kebesaran Allah. Ada tu saya dengar alim ulama cakap, nak tengok kadang-kadang tu manusianya, dia punya apa ni, profesinya, walaupun apa saja profesinya, dia buat kerja dakwah sebagai umat yang terbaik, sebagai tukang urut pun, urut kaki saja, refleksologi. Urut kaki sakit, dia kata kalau sakit bilang Allah ya bu. Kalau sedap urutannya ini bilang Allah juga, karena sakitnya dari Allah, sihatnya pun sedapnya dari Allah. Kakinya ini elok, nanti jangan kata karena saya urut, tidak, saya ini hanya praktikkan saja, tapi yang kasih elok kakinya Allah. Ini bicara dakwah simple saja. Kalau dulu para sahabat dakwahnya berjuang untuk tegakkan agama, lagi hebat ayah-ayah, ibu-ibu. Kita ini sekarang mau berdakwah hanya bicara tentang kebesaran Allah saja, promosi kepada manusia tentang syiar Islam, indahnya Islam, akhlak kita. Dulu Nabi hanya dengan akhlaknya saja orang kafir boleh masuk Islam. Terlihat Nabi dari jauh saja. Nabi yang terbaik, keluarganya keluarga yang terbaik, sahabat-sahabatnya sahabat yang terbaik, kampungnya kampung yang terbaik, amal ibadahnya amal ibadah yang terbaik, akhlaknya akhlak yang terbaik, fikirnya fikir terbaik, risau yang terbaik, umatnya umat yang terbaik. Masya Allah. Sekarang baru saya faham lah, dulu tak faham. Sekarang ni bila kita dengar ustaz-ustaz alim ulama punya cerita, baru kita nampaklah kebesaran Allah, barulah kita kenal idola kita pun dah tertukar dah. Allah SWT boleh saja menghinakan raja-raja yang di dalam istana itu tanpa merampas istana dan tahtanya. Allah boleh menghinakan saja raja-raja itu sekiranya enggak ada takwa di dalam hatinya. Dan Allah SWT boleh saja memuliakan manusia-manusia yang tidur di kaki lima, yang makan daripada sisa-sisa tong sampah saja, tanpa memberikan mereka rumah yang besar, tanpa memberikan mereka kejayaan, kemewahan, enggak. Tapi Allah boleh berikan mereka kemuliaan dengan adanya takwa mereka kepada Allah. Allah perintahkan kesusahan, wahai kesusahan, pergilah kamu kepada manusia yang itu, seranglah dia dan berilah dia kesusahan. Pada orang kaya itu, walaupun dia ada harta yang banyak, tapi dengan hartanya dia merasakan kesusahan. Karena apa? Karena dia enggak ada takwa. Allah perintahkan kebahagiaan, wahai kebahagiaan, pergilah engkau kepada hamba aku yang bertakwa itu, yang tidur di kaki lima itu, berikan kegembiraan kepada mereka, senyum saja mereka setiap hari.
Jadi sekarang baru saya nampak kebahagiaan tu dalam agama. Ayah-ayah cakap terus terang lah ni, lillahi ta'ala, musim Covid ni. Saya ni Zul Handy Black. Dulu bila saya dah hijrah tu, dah tak adalah berlakon-berlakon lagi. Tak adalah show-show, konsert-konsert macam dulu lagi, tak ada. Tapi banyak juga saya terlibat dalam program-program yang macam ni lah. Masjid-masjid, surau-surau, universiti, college, jabatan-jabatan kerajaan, swasta ada panggil kita buat tazkirah macam ni. Rupanya dulu masa nak hijrah tu risau. Ada orang bertanya pada kita, nanti nak survive macam mana ni kalau tak berlakon? Kalau dah tak nyanyi besok dah nak survive macam mana ni? Sebab nak tambah keyakinan, usaha atas iman ni, saya belajar susah dulu. Lebih lagi musim Covid ni itu lagi, dah tak ada pula masjid yang buka. Lama kan, dalam tempoh yang lama, program-program carnival Islamik semua banyak yang dah tak ada. Tapi sampai ini hari, bila kita faham dan bersyukur, Allah SWT kasih kita ketenangan, kita faham sampai ini hari masih lagi saya makan nasi. Tak ada pun Allah SWT duga kita sampai kita ni duduk mengempat makan kulit kayu kering macam para sahabat dulu-dulu. Tak ada makan daun kering, tak ada. Kita susah-susah pun musim Covid tu lagi pun ada jugalah makan beras lagi, makan nasi lagi. Alhamdulillah. Dia Allah SWT nak pelihara kita, Abang Zul. Allah pelihara kita walaupun ada dugaan di akhir zaman ini satu dunia diduga begini, tapi Allah masih pelihara kita. Kita lihatlah di Malaysia ini, syukur Alhamdulillah lah, masih lagi terkawal. Alhamdulillah. Ini umat yang terbaik yang Allah SWT pelihara. Ini umat akhir zaman ini, yang mungkin sengsara itu, mungkin itu musuh-musuh Allah. Yang mati syahid, itu kita terima, bersyukur. Kita pun cemburu juga. Tapi itu ada umat yang terbaik. Apa lagi bang, ayah-ayah saya nak buat sekarang ni? Tak ada benda lah. Saya cuba buat hubungan yang baik dengan orang, jaga akhlak kita, jaga amal ibadat kita. Dulu kita ni kalau nak kata gaji puluh-puluh ribu juga bang. Satu filem kalau saya kontrak 20,000 tu dah insya-Allah boleh dapat bang. Satu scene saya ni kalau terlibat dalam filem dulu 1,000. Bila saya tanya scriptwriter, saya tanya senang je, berapa scene saya terlibat? Dia kata abang terlibat dalam 25 scene. Dah tahu dah 25,000 dah gaji aku. Aku tahu dah. Tak kira lah nak syuting berapa hari, tapi kita kira scene. Satu scene 1,000 sign kontrak. Kalau drama, ayah-ayah, masa saya syuting drama-drama dulu, gaji saya satu hari 500. Satu hari punya gaji. Terlibat berapa hari ni drama, saya tengok jadual. Abang, jadual abang terlibat 10 hari. 10 hari kali yang 500, dah tahu dah. Kalau terlajak hari, tambah. Sekarang ni ayah-ayah, masa tengah banyak duit dulu tu, tak happy pun, tak rasa pun tenang ni, tak sampai masjid saya. Allah Akbar. Ni dia kalau nak cerita, Allah masih banyak lagi tutup aib kita, tapi kita nak cerita sikit ayah-ayah, hikmahnya ni baru kita faham. Bila kita faham kita umat yang terbaik ni, baru kita nak ada rasa ketaatan, barulah kita pergi masjid. Dulu tak. Dulu saya sombong pada Allah. Tapi sekarang ni insya-Allah lah faham perkara-perkara baik, umat yang terbaik sampaikan sekarang ni. Ada juga orang masjid, orang surau kat sini tanya, lama tak nampak, tak datang masjid, tak datang surau. Sebenarnya saya khidmat kat rumah. Mak mertua saya ada kat rumah saya sekarang ni, tinggal dengan saya, tak berapa sihat. Dia ada stroke kan. Jadi tu kurang sikit aktiviti kat luar. Tapi bila kita fikir-fikir balik, kita nak syukurlah semua ni. Umat yang terbaik, dia akan faham. Orang cakap, Allah ini ujian daripada seekor binatang. Pernah kan ada bicara yang begitu kan daripada Nabi? Oh, ada lalat lah, masya-Allah. Jadi sekarang ni ayah-ayah, ibu-ibu, saya ni bukan nak cakap saya ni hebat, saya pandai, tidak. Tapi saja-saja kita nak share, buat perkongsian supaya kita ni buat kerja yang terbaik, mengajak manusia kepada kebaikan. Dulu saya ajak manusia pergi karaoke. Habis syuting, karaoke lah malam ni. Ramai datang ayah-ayah.
seorang je kita WhatsApp, kita message, datangnya 20 orang kadang-kadang. Tapi sekarang ni bila kita saja-saja buat street dakwah, jumpa manusia kat mana-mana pun, jom kita solat, jom kita masjid, jom 20 orang kita jumpa, kadang-kadang seorang pun tak tentu ikut. Baru kita nampak inilah dia usaha yang Allah SWT muliakan kita ni sebagai umat akhir zaman. Yang kerja-kerja yang hebat-hebat, yang berniaga hebat-hebat, bicara kepada manusia, suksesnya perniagaan saya ini bukan karena saya pandai berniaga, tidak, Allah yang kasih sukses. Karena orang lain juga berniaga, mereka juga berdagang, mereka juga ada modal yang besar, mereka juga ada akaun yang baik, mereka juga ada pekerja-pekerjaan baik. Kenapa bisnes mereka enggak sukses? Karena sukses itu dalam genggaman Allah. Bicara kepada manusia, ini barang dalam rumah-rumah saya ini bukan milik saya, ni milik Allah. Baru orang cakap, oh ini dia orang yang buat usaha dakwah. Saluran hati kita ada 4, fikiran kita, pandangan kita, pendengaran kita, bicara kita. Kalau kita fikir tentang bisnes, kita lihat tentang bisnes kita bicara tentang bisnes kita, memang bisnes kita yang akan masuk dalam hati kita. Kalau kita fikirkan tentang ternakan kita lihat ternakan kita bicara tentang ternakan kita fikirkan tentang ternakan kita, memang kebesaran ternakan kita yang akan masuk dalam hati kita. Cuba-cuba Abang Zul belajar, fikir tentang kebesaran Allah, lihat tentang kebesaran Allah, dengar tentang kebesaran Allah, bicara tentang kebesaran Allah. Ini 4 perkara saluran hati, supaya yakinlah kebesaran Allah akan masuk dalam hati kau. Hidup sederhana-sederhana saja Abang Zul, belajar. Bila saya keluar kurus tahun lepas ke Sabah, baru saya faham hidup sederhana-sederhana saja. Masa kita keluar tu, saya handphone ni adalah satu, tapi saya ada satu lagi handphone Nokia yang RM80 tu je. Masa tu saya bawa yang Nokia tu je, yang handphone ni saya tak pakai sangat. Ada yang jemaah lain handphone ada yang canggih punya, iPhone apa dah. Bila kita iktikaf dekat masjid mana-mana, kita ni tidur lena je, kita charge phone dekat tiang tu, minta izin lah dengan masjid semua untuk charge phone, semua dia orang izinkan. Kita charge phone selamba je kita tidur. Orang yang iPhone 10 ke tak tahulah, tak tidur dia, kejap-kejap bangun tengok phone, kejap-kejap bangun. Baru saya faham Maulana cakap hidup ni sederhana saja Abang Zul. Sederhana, simple life, simple problem. Baru saya nampak. Jadi bukanlah saya nak salahkan kawan-kawan kita yang ada harta tu, tapi kita nak ambil ilmu tu baru saya nampak. Allah nak ajar kita kadang-kadang tu bukan hanya sekadar mendengar. Dalam pengalaman hidup saya dah hijrah ni pun macam-macam pengalaman Allah SWT tunjuk. Baru kita faham lah. Dulu duit kalau kurang sikit, ada sikit risau lah, ada sikit risau. Tapi sekarang ni bila saya keyakinan bergantungan kita kepada Allah SWT, keluarga kita pun tahu kita ni tak buat kerja apa pun, tahu, saudara mara kita semua tahu. Tapi Alhamdulillah Allah masih pelihara saya lagi, boleh lagi kita duduk kat Bukit Antarabangsa ni, hidup elok, makan, kenderaan ada. Masya Allah, Allah nak muliakan kita. Hebat. Ada orang-orang yang kerja hebat-hebat sebelum ni pun, bila saya tengok yang hijrahnya hardcore lah, hijrahnya hardcore. Tapi kita bukan nak tolak dunia, tak. Tapi bila dia hijrah dia tu hardcore, kita tengok rupa-rupanya sampaikan alim ulama cerita lah, ni dekat luar negara. Allah SWT hantar lebah bersarang dekat belakang rumah dia, kat pokok dia, sampaikan sarang tu boleh jadi dia buat bisnes madu. Dah tak bekerja apa lagi dah, dia berhenti, tapi dia boleh buat bisnes madu. Sampai macam tu yang Allah menjana rezeki kamu. Kau buat dulu kerja agama Allah ni, buat dulu, nanti Allah pelihara kau. Kenapa kau perlu risau? Raja yang mau katanya mau memelihara satu negara, silap hari bulan dirinya sendiri pun dia tidak bisa terjaga. Kalau Allah mau kasih dia sakit, dia tetap sakit walaupun dia raja. Jadi kita mau yakin, ini kita sebagai umat yang terbaik ini Allah pelihara kita. Apa saja yang Allah bagi setakat ini, syukur Alhamdulillah. Alhamdulillah, ayah-ayah, ibu-ibu, saya rasa bersyukur sangat bila dapat kesedaran, dapat duduk dengan ayah-ayah, dengan ibu-ibu.
buat perkongsian. Ustaz-ustaz lain mungkin kasih ilmu, dekat saya mungkin melalui daripada pengalaman. Dulu ada motor besar, ada saya, ada kereta yang boleh kata hebat jugalah dulu ada, kan. Tapi saya tak kata saya tolak dunia. Kalau orang kasih kereta aku ambil, kalau orang kasih aku rumah aku ambil. Tapi kita sekarang ni belajar nak kejar dunia. Sebab apa? Baru saya faham. Dulu kita ada kereta mewah, ada rumah besar. Saya beli rumah masa tu tahun 90-an awal, 260,000 kat Danau Kota tu saya beli rumah. Dah pernah beli dulu. Tapi tak ada rasa kebahagiaan. Sekarang ni baru saya faham lah, baru saya faham. Dengan adanya hijrah, dengan adanya kita bergaul dengan orang-orang alim ulama, kita ambil manfaat untuk kita apply pada diri kita, baru kita nampak inilah dia kita umat akhir zaman, kuntum khaira ummatin, yang Allah SWT muliakan kita. Masya Allah, ibu-ibu, ayah-ayah, Zul minta ampun, minta maaf kalau ada apa-apa salah silap kata-kata Zul, dengan keadaan kita sekarang ni. Mohon kita ni saling sesama menjaga, patuhi SOP kita. Alhamdulillah, syukur setakat ni Malaysia masih lagi dalam track yang insya-Allah terkawal lah, insya-Allah. Mudah-mudahan mungkin juga berkat daripada doa-doa ibu-ibu dan ayah-ayah yang banyak amal ibadat ni, masya-Allah, syukur, alhamdulillah lah. Kita berterima kasih banyak, dan mudah-mudahan Allah SWT pelihara kita. Betul, minta ampun, minta maaf kalau ada apa-apa salah silap kata-kata kita tadi. Hanyalah sekadar perkongsian saja, bukan majlis ilmu pun. Sesungguhnya yang baik-baik tu semuanya datang daripada Allah SWT semata-mata. Yang kalau yang ada salah silap, yang buruk tu khilaf Zul sendirilah. Jadi kita pun tadi kita dah bincang dah dengan pihak masjid untuk kita berhenti ngam-ngam untuk masuk waktu isyak. Tak ada sambung dah, lepas ni kita terus isyak je, tak ada sambungan dah.